Le faux devient depuis plusieurs années à la mode. Plus c'est faux, plus c'est beau. Cela pourrait bien être la devise de l'exposition-vente qui se déroule en ce moment à Genève. Il paraît-il que le porc, c'était le symbole intime de la suprême perfection. Est-ce qu'il n'est pas magnifique? Attention, ici, tout est faux. Dali, bien sûr, c'est évident. Les bijoux, pas le temps de vérifier, mais le doute est permis par moment. Enfin, les tableaux, eux, qui sont garantis faux. Et pourtant, tout cela se vend. Contrairement au marché de l'art qui a tendance à s'écrouler ou maintenant qui est un petit peu plus stable, le marché de la copie est en pleine expansion. Il faut savoir qu'il y a 4 ans, 5 ans, le marché de la copie n'existait pas, il était quand même très limité, alors que maintenant il y a vraiment une activité et vraiment un marché pour la copie. Pour le génial marchand de faux, l'affaire est rentable. Il faut dire que les intérêts des acheteurs de faux sont divers et variés. Le principal intérêt, c'est de limiter les coûts de police d'assurance. On va tout simplement exposer la copie et puis mettre à l'abri l'original. Et puis, mais cela se dit moins, on peut aussi, avec un peu d'argent, jouer la frime la plus totale. D'ailleurs, côté frime et folie artistique, hier à Genève, la célèbre égérie d'Andy Warhol, ultra-violet, grenobloise mondialement connue, était passionnée mais réaliste. Entre un vrai et un faux, pour moi, on le reconnaît tout de suite, le faux, parce qu'il n'a pas cette même vie, cette même spontanéité. C'est facile de faire un faux, mais de faire quelque chose qui revit, un portrait, par exemple, avec un cœur qui bat, c'est pas évident à peindre. Bon, d'accord, mais... Par exemple, si Dali a mis 3 heures pour faire ce tableau, le copiste, en moyenne, va mettre 20 fois plus de temps que l'auteur de l'original. Donc c'est quand même un travail d'artiste avant tout. Jusqu'au 21 novembre, cette exposition vente hors du commun devrait donner des idées d'achat ou de copie. Le catalogue est inépuisable.